Evangelist pu kona Pakai minin lhasan tante. Kei vang jan hin, ka van thil kilou ho, na het diuva poimo thu hettohsah din kahin sol e, ati e. Ahin tunia keima tah hung kahi. Janhia ka van thil kilou ho kahin sol a, tunia nangho atahsan ho chunga na katoh theina dinga kahung hetsah masat nahi ti ahi. Tuhin na nam sung uva atahsan lou na um nalai uve. Keiman kathupeh ho nanit uva, lungkhat a na um teng uleh, hiche gal ahipoi. Na nam sung uva, kipana pah banga kalonsah ding ahi, ati e. Nangho hiche chu nading khom thei naipouve. Lungkhat napu thei naipouve. Tahsanna lhom nalai e. Nangho hina kisonga, nangho bola seidoh ding bou nanom nalai uve. Natahsan nauvin nagam sunga damsah ding ahibouve. Thil dangin damsah ponte. Ajeh chu, ajeh chu atahsan ho chung bouva natong ji na Pathen u kahi bouve. Kei nangho dinga gal ahipoi. Kakouna nahi bouve. Kakouna jalou a, kalhacha ho jeng jong, kakouna jalou atam nalai uve. Amaho hina kisong, amaho lungputna, keima lunghol atam nalai e. Tahsan alhom nalai e, nanam pumpi uva lungkhat a nadin u ngai e. Tunin kakou nau ahi jaleu chun. Kakou nau ahi jaleu chun tunin naval u hi um taponte. Naja u ngai e. Ajeh chu tunia naval u hi gal ahipoi. Keiman kakou nau nei bouve. Nagam u keiman katun lou le kitung ponte. Keiman katun angai e. Nangho hi natungdoh pouvin nate. Keiman katun angai e. Keiman kahesoh nai, nagam u boina ho jong keiman abonchan kahe nai. Ahinla kakou nau naja u ngai e. Kakouna banga naum teng ule, nagal u kasuhthip a, nagam u pah banga kalonsah ding ahi. Nangho hiche ding chun lunggel nanei thei naipouve. Lungkhat in nading thei naipouve. Ka o ja a kijamosah jong natam nalai uve. Keiman kakouna nahi bouve. Nangho kachate din keiman gal kakoi poi. Keiman nanam sung u kangailutna kakouna o ahi bouve. Nagam sung u keiman kahe nai. Keiman katun ding ahi, kakouna banga naum teng uleh, ati e. Nakilungkhat u angai e. Keiman kahe nai. Keiman kathupeh banga nachol u ngai, chu chu nanit tokah uva nagal u thip ponte. Hiche avetsahna tunin jong nachung uva thilsoh tampi alhung tai. Hijeh chun najah lou uva le hiche sanga sangjo a kakou ding nahi nalai uve. Tunia aja jong tampi kijah mosahna tam nalai uve. Keiman kakouna nahi bouve. Nangho hina in imacha boldoh pouvin nate. Nagal u jong nangho kasatsah poi, keiman kasatpeh nalai u ahi. Kakouna hijeh a, hiche gal hi nangho sat ding kaphal naipoi. Tunia hiche kakouna hi achaina chang thei ahin, ahi e. Kakouna najah lou uva le, tuni hi achaina hung hithei ahi. Najah lou uva le, nanghon nagal u nakisat diu ahi, ti. Tunin jong nathisan u lungin, hiche khu imacha hi naipoi. Kavantil te kakoipeh jeh uva, nagalmi teuvin ahina bang tah a ima boldoh theilou ahi nalai. Nagalmi teu akigotna bang uva hung kon uva, atohlhah diu le nangho nikhat nini jong ding jou pouvin nate, ti e. Kakouna hijeh in, nagal u keiman kasatpeh nalai ahi. Nangho sat ding kaphal naipoi, ti e. Nagalmi teu nangho suhmang dinga bou kigo jing ahiuve. Akigotna bang uva ho chalha thei u hile, chulai dunga jong natou theilou diu, namanthah gam diu ahitai. Hiche chu keiman nangho kaumpi nau vetsahna hilou ham? Keiman kakouna le kaumpi nau vetsahna ahin, hiche ho chu kalacha hon jong kakouna hethem louvin, keima taona jal a hitia hi um kai ve ti nakigel nalai uve. Nachung uva thilsoh ding aum tengle, kavantil gilou ho kahin manchah a, kahung hetsah masat jiu, kaseipeh masat jiu nahi lou ham? Hiche dungjuia chun nakimagon theina diuva kahung hil masat ji hilou ham? Hiche chu nangho bol thei thil dinga nakigel u ham? Jania kavantil gilou ho thu kahung seisah dan ho nahilchet angai e ati e. Nasei ngai e. Nasei ngai. Hilchetna nanei ngai e tin. Tua ijat ma bang uva chu tamjo hin apat patna hung kiso ji lou ahi jeh ahi, nana het lou diu ahin. Kihon chuteng chule, lamkai ho ti tau tin na, galdou langa nam lamkai ho, amaho hi kakou jiuva, kangaisah jiu ahin na. Hiche dungjuia amaho hin kigong jiuva pan alah jiu ahi. Tunin, ahe jong um diu, helou jong tampi um diu ahin. Ahung soh ding ho hi, ahung masei soh kei u. Abul a pat na, nikhat nin jong abulpi na, kipat tila thusoh pa chu kana sei tan. Nam sepai lamkai ho taokhom ni uva, kholanga kinungtol ni u jong chu kasei tan. Tale, tuni lha thal ging ding ahi, tuni lha thip ding ahi ti jong le hin, kitoh chat chat ahin na. Tuni lha hilanga hung kon diu ahi, ati jong le, ihung mahetsah jiu ahin. Hiti chun abonchan kisei le phat lut in tin, janhi a ahung seisah pa hin sei ing kating na. Janhi masa, date 2 a chun hin sei pan nge. Date 2 nilhah jong hin, ahung in, hiche nilhah jong hi, akitou khom in mi ijat ham khat, taokhomna kinei ji hin. Chua tou sese chun ahet soh kei ding ahin. Hiche nilhah hin, thupi ahung nei chu ipi ham tile, ajinga date 3 nia ikimanchah ding ho jouse jong chu alhangpi ahung hetsah masat ahi tai. Thi lung ho vuidoh ding kin program inei ho jong chu ahung masei in, tale ipi ti nakiven diu ham, ipi ti nakigot diu ham ti chu, ahung maphon ahi tan. Hiche chun nam sepai lamkai ho jong khat le ni akikouvin, gahet thei pen ding chun oi Pu German jong akikouvin, aman hoitah in ahung ngailha in, jing nikho le tampi hung kijot diu ahi tin na. Tampi hung kijot diu, hichea chu numei jong hung jao ding, peace rally tabanga hung diu, aban le anung langa chu thal choi ho hung ding ati kit. Hiche jinga khu, nangho hi athu a tua hi, nangho point hi hoi jo ahi ti chu. Hia chu nachung thu seina dinga hi point hol veu ahi ti. Point hol veu hiche ni le hin, nani kimagon diuvin, ahung kon ho chu nangho hin, khut nalha masat lou diu ahi ti chu. Lamkai ho chu ahil gah ten na. Thal choi ho anunga hung diu ahin, chua chu nanghon, ahung kijot ho chu thal nana mo lha masat uva le, chua hi nangho weak point um ding ahi. Ti ho chan chan nana seipeh u ahin na. Ipi tia, anunga hung hon thal ahin lha kha uva le, amaho amasat uva le vang chun nakigon toh chat diu, chu nanghon nalha thei u ahi ti chu. Hichan gei chu hung seipeh uvin na. Hiche dungjuia chu amaho jong hi eiho het lou a, nakigo tup chat ahi ve. Hiche ni chun kahet khel lou le, thal kilha tona umlou hile kilom in na. Hiche ho jouse chu ahung masei in, chutah le, jani a hi, jani hin, nilhah lang, jani nilhah lang hin, Thuphon ahung um kit in, ajou a sei kaban thil gilou ho, thil soh ding ho, kahung seisah ji lou ma ti chu. Jan hi jong chun ahung kit in, tunia hi, tunia thil soh ding ho hi, abon a hung sei kit in ahi. Hia chu, tua hi, tijat nam dan chu, lungneo na diu ahipoi, na galmi teu hi nasatah a kigo ngai ve ti chu. Khatvei ni jong chun ahung kitol ve ti chu. Jan hia chu, ahung kitol uvin, nangho lah a, atou ho lah a hi, asei thei jong na um diu ahi atin tin. Kahung kivet tou uva le, oi, Pu Jalman chu ana tou in ama hin, ahin sei chu. Aman ahin sei dan a chu kitoh chet kit in ahi. Ahung kon mong mong hi lakh a val e tiu chu. Lakh val hung kitol ahi ve tin. Hiche ahung kitol uvin, amaho lah lamkai thum, mi thum lamkai na hung kitol ahi ve ti chu. Hiche chu alungthim u kasuhmat uva, alungthim u kasuh kichat peh a, amaho lamkai na chu kinungtol kit ahi ve ti. Aman le tua amaho kigon dan hi, thal le hem in jong alunggim tapouve ti chu. Tua le neh le chan jong alunggim tapouve ti chu. Akigong toh chet tauve ti chu. Tua hi khatvei hi athu a la kijou lou dinmun ahitan. Atha hi, gal a hi nokhum ding, nochihna, suhnem ding, suhmang ding, ti hi amaho plan ahi ti chu. Hia chu akigot nau hi tah ahin so uva le, tua hi kakou nau na ja lou uva le, tua hi maban a hi, ajou a sei chu hung kigong diu ahi ti chu. Jan hi khatvei ni a hung kon ho sanga chu le ni a tamjo hung kon ding ve ti. Hia chu akigo jing uvin muntin a hung lut ding hi tua hi kigo tupsa um ahi tauvin, akicha mong mong tapouve ti chu. Na hin dan ho, na sung thu kiti le, i um dan ho, i nei i nga ho, i ning kah ho, i chan gei khat hi ahe tauve ti chu. Chutah le, gamsung ho jong hi, nangho sanga ahe jo uva ahitai ti chu. Hia chu hoilai a lut thei ham ti hi muntin hi inquiry bol uva avet lhah jing u ahi. Hia chu phatecha sa nangho jong. Tua hi amit a kit na kigon diu ahi ti chu jan hi na ha sei them na. Thupi ahung nei uvin. Hiti ho chu i hung maseipeh jiu ahi. I hung maseipeh jiuva hiche dungjuia chu, galdou ding lamkai ho hin hiche dungjuia chu program akisem jiuva. Tuchan hi dam le bitna noma khopi sung hi huibit ihiuve ti chu Pathen loupina dinga kahin phon in tin. Ahung sei masat soh kei hi. Khuchi, Sunu lang jong, ahilou le Moreh lang jong, hiche lai, adih dia hiche lai ho, front line dung ho jong. Tuni la hung kon ding. Tua tunia thilsoh ding ho jong jan hi asei ta chu. Jan hi seipeh u hiu hen lang hoitah in kimagon hile. Tunia hiche sanga i melset diu tin ahi chu. Ahi chu jong chu Pathen in i um ahetsah uva, ipi ham melset lou a i umna ho chu Pathen in tuchan geiya hi na gal u nahon na kisah nailou ahi tin na. Pathen thangvah u hitin. Moreh lang jong hi hin sei nge na. Moreh lang jong hi tua hi na sung thu hi ahe cheh cheh tauve ti chu. Na khongai sot uva le ahin het cheh cheh diu ahi. Ahin het cheh cheh uva le na noise cheh cheh diu ahi. Amaho dinga chance um cheh cheh ding ahi tin na. Moreh lang vang chu nikhat nia hilanga nahon kipan masa hih nana tin, hiche nia chu Moreh lang vang hi kipan masa uve nati. Na kigot tup uva lang khu Moreh lang ho hansan na jong na lhasam in, kithutoh na jong na lhasam uvin, manchah jong na lhasam uve ti chu. Hiche khu na khongai sot chan uva amahon ahin het cheh cheh diu ahi ti chu. Nahin hetchil masang uvin, neokhat kigo tup uvin nang naho joh kipan leu chun, hangsan tah in bol leu chun, jam tauvin ti ati. Nikhat nia chu hiche lang vang hi na kipat masat uva le, hiche chu pansahna ahin nei diu. Hiche chu na chung thu ahin sei diu. Nangho chung thu seina dinga pansahna hol le leu ahi ti ahi tua hi na. Hijongle tuni chan gei in, khutobang molphona thei Pathen in koi nai pouvin na. Hiche hi asei hi, ka umpi nau vetsahna hilou ham ati. Na mahet ji ho, kahung mahetsah ji ho hi, nangho hi na, hiche hi, na het thei diu ham. Ti hin, khatcha kihe thei lou. Jing nikho a ipi toh diu ham kihe lou ahi. Pakai Lhagao a kona eiseipeh uva ihet lou ti lou chu. Keinin jong, oipi toh khompi adang hon jong, Robert jing, Golam pu jing jong han, imacha sei ding kihe lou ahi. Hinla, Pakai a kona hetsahna um teng le bou hangsan tah a kisei a. Ahe dinga lom, galbol lamkai ho chu kikou ji a, amahon angaito chan uva, chuphat le che ji uva, che dungjui a chu amahon program asem ji u chu. Seidoh in, ati a kan seidoh, an tuchan kiseidoh nailou hin na. Hichan gei chu Pathen in ma eipui nau ahin. Chutah le kahung din lah lai neo kan hilchetna jong hin nei pei peng kating na. Amasan jong kasei tan tunia mi thah tampi um diu katahsan in, kiphatlamna thu jong kan sei le. Ajeh chu ipi ham tile, kingaise tah jan a pat a hi, adeh deh a oipi hin kei kahi in. Aphatai. Hiche lang hi sei dia phal kit lou chu. Mihing kioimona ding le mihing lunggel a lut kalse kisei thei lou hin. Hin sei ta tange. I het them soh kei u chu na. Na het nau chu. Kisei thei lou. Um ta do, adang chun sei lang kating, kiphatlam thu kati chu. Hichea chu seat arrange ho jong hi, lunglut tah jong kana bol thei lou, kakiphatlam u na, ipi koi jong hung ding ham. Tia hi kana um u ahin, hijeh a chu, neokhat in nong pai uvin, ana kihethem u te, ti chu kan sei hi. Nangho din phat kape poi. Sorry, sorry. Enge. Jehovah chu keiman kaumpi nau vetsahna hilou ham. Tun jong, na galmiteu toh kidou ding nangho sanga tamjo kavantilte kakoipeh uve ti. Ahi chu khun, ahi chu khun naven u ahi bouve, ati e. Ahung kon teng uleh alungthim u asuhmotpi jiuva, akigotna bang uva imacha bol thei louva, lungdonga kile jiu ahitai ti. Hichun nangho adang ding kisaboi hih uvin, keiman kangaichat le kathupeh, lhagao mangthai ding ho kahenga hin puilut jo uvin ati. Keiman nagal u ding kahe nai. Keiman kasahpeh nai. Keima dingin gal sat tauvin. Keiman kaumpi jing uve. Tuchan hin nagalmiteu khutna keiman kapedoh pouve. Atahsan ho jal le nangho khat le ni taona jal a keiman nachung uva na katoh jing ahi bouve. Khuti tilou hile nangho imacha nahipouve. Tun jong nangho het dinga namasang uva gal lentah aume. Hiche kakouna ho hi naja nauve. Ahin, kalhacha ho, atahsan thei nailou na um nalai uve. Natahsan uva, kakouna ho najah lou uva le, hiche khu namasang uva, gal lentah kakoipeh nahiuve, ati. Ajeh chu keiman kaseisa ahibouve. Gal ahipoi, kakouna nahibouve. Hiche kakouna najah u ngai e. Najah tokah uva nagal u thip ponte. Hiche gal ahipon, keiman nanam sung u lungkhat a nadin uva, nanam u katun ding nadinga kakounau nahibouve. Nagalmiteu hin nagal uvin semponge, nanoiva kakunsah ding, nangho kamite nahiuve. Kathupeh ho najah soh uva, nanit tengule kaseisa ahi. Nagalmiteu hi galin semponge. Nasoh diu ahibouve. Hiche nadinga chu kakouna najah diu, kathupeh ho nanit diu ahi, ti ahi. Nangho atahsan ho chunga kaumpi nau vetsahna a, kathua kahoupi nau ana ngaipha uvin. Nasim angai. Psalm number 34, chang 1 na pat, abung sung sese chu hijing in hin simsuh inge kati. Keiman phat jousen Pakai vahchoi ingting, avahchoina kakamsung toh kichat ponte. Kalhagao Pakai a akithang-at at jengin, bolgenthei a umten jauhen, kipah cheh uhen. Khaiye, Pakai choi-an cheh u hitin, thakhat tah in amin choisang u hite. Pakai kahol len aman eihou tai. Kagin jousea konin jong eihuhdoh tan ahi. Ama jeng veuvin, namai u vahseh ding ahin, chuteng le namai uva jumbeh lou ding ahi. Hiche mi tahlel pa hi ataovin ahile, Pakaiyin ataona angai e. Agenthei hesohna jousea konin ahuhhing tai. Pakai gingkeh a umte chu akimvel uva vantil in ngahmun asan ahuhdoh jiuve. Pakai hi itobanga pha hitam, patep in veuvin. Pakai a kisel jing mi chu anunnom ahi. Amitheng ten Pakai jeng ging uvin, ajeh chu ama ging ten lhahsamna aneipouve. Sakei bahkai golpai ho jeng jong alhasam in agilkel jin, ahin Pakai hol jingte vangin thilpha chanlal aneipouve. Hung uvin chate, ngai uvin, keiman Pakai ginji nahil uving kate. Hinding deicha mihem koipen um am? Chule nikho sottah thilpha anei ding ngaicha koi ham? Thilse seinan nalei leh hih in, lhepna thu seinan jong namu phunsah hih in. Thilse a jamdoh loiyin thilpha bol jon, chamna hol in lang del jing jengin. Pakai in midihte avelhi jingin, anan jong ataonau angailhi jinge. Thilse bolte chu Pakaiyin avetdan, leiset a suhmil a aumna diu agel e. Midih chu panpi ngaiya atao tengu Pakaiyin ahoujin ahi. Agenthei hesohnau chengsea konin ahuhdoh ji. Lungthim kisihte henga Pakai ahung naijin, alhagao kigimbolte chu ahuhhing jin ahi. Midih thohgentheina tampi ahin, ahinlah Pakaiyin hichengsea kon jong hin ahuhdoh soh e. Pakaiyin agu achang jouse avettuppeh in, agu khatcha jong akiheh bang poi. Thilsen migilou atha ding ahin, midih hotbolte themmo chang diu ahi. Pakaiyin alhachate hinkho alhatdoh peh jin, ama lima kisel jouse themmo chang lou diu ahi. Chu tunia atahsan jouse kahoupina kathu Bible chang ahi e, hichan chu ahi e. Pathen boh piu hen o. Tunin nangho naval jeh uvin boi hih uvin, keiman kahe nai. Keiman kathupeh ho joh nit jouvin. Kathupeh ho nit jouvin, hiche kathupeh ho chu nangho dia nanampi diuva, pah banga nalunna diu le nanampiu katundohna ding ahibouve. Ajeh chu hiche gal hi nangho dia keiman kakoi ahipon. Nangho dia ngailut kakouna u ahibouve. Hiche kakouna jathei lou tampi naum nalai uve. Tunia hi najah tah uva, nagal u. Tunia hiche najah sohkei tah uva nagal u beiponte. Tunin kakou nahiuve. Ka-o a kakou nahiuve. Thala jong kakou tan. Naja pouve. Nathisan uva kakou nalai ding ahi. Ajeh chu keiman kaseisa ahi. Hiche thu hi kakouna u najah tah uva, kathupeh ho nanit tah uva, nagal u hi thip ponte. Hiche hi nangho dia namanthahna diuva keiman kakoi ahipoi. Gal ahipoi. Nangho nampi lungkhat a katundoh theina diuva kangailut kakou nau ahibouve. Kachaten, kachaten ahiuve. Ka-o najah tah uva kakou ding nahiuve. Hiche chu najah tah uva nangho dia tunia gal natipi u hi nangho dia hiche hi len nalai ding ahi. Ajeh chu najauvin nakijahmosah uve. Nahenauvin nakihetmosah uve. Nangho hina a jo ding nago uve. Nanghon tunia keiman kakou nau najah tah uva nagal u thip ponte. Tunin keiman kakouna banga naum pouve. Tun nagal u hi keiman Nangho hina pa kasuhmang tah a nagal u jong thip ponte. Ajeh chu tuni hin nagal u hi thip tale, nangho hina a nakibol nauva nakigel diu ahin. Nangho hina bolthei ma nanei pouve, keiman kakouna nahiuvin, kakouna o hi najah tah uva hiche gal hi thip lou ding ahi. Nahinau kasuhbei tah a nagal u kasuhthip lou ding ahi ati. Hiche nagal u hi nagal u hi tua hi keiman thal a kakou pat nahiuve. Hiche hi naja pouve. Thisan a jong kakou ding nahiuve. Kavantil gilou ho kahin sol a. Thusoh ding nachung thu ho, nachung thu uva thusoh ding ho kahin hetsah tan. Tunin keima tah hung kahi. Hiche chu nangho dia, aja ho dia nadamnau hintin, aja lou ho dia manthahna hiding ahi. Tunin keiman kavantil gilou ho, nachung thu uva thusoh ding ho hettohsah dinga kahin sol bangin, keiman tuni nangho chunga thusoh ding kasei ngai e. Nachung thua thusoh ding kasei ngai e. Asei a hung kahi. Hiche chu Tunin phalin kakou nahiuvin. Hiche khu namauva thisan a kakouna diuvin, namauva thisan a kakouna diuvin angah jinge. Hiche ni khu napelna diuva ni ni phat kapeh nahiuve. Hiche khu keiman kalhacha ho bou katipoi. Nanam pumpiuva nana kol neiya, jathei ho jouse nabon uvin kakou nahiuve. Ni ni sunga phat naneiuve. Hiche khu najah soh louva, kakouna nakisan louva le, tunia thala kakouna hin asang lou ho dia thisan a kakouna chu hung lhung ding ahi. Hiche ni masanga chu ni ni bou phat naneiuve. Keima hiche thu hettohsah ding bouva hung kahi bouve. Keiman kasei ding hiche chu ahi bouve. Keima che tange. Ni ni bou naneiuve. Keima che tange. Tun lha chu ngaidam jong kan thumin, mipi ho touna din na jong, oi jong oi pun an seitan, kana suto poi. Tuni chu lungthim nom lou tan kamin jan lha a, jing nikho hi ipi ham thil, nagel sang uva gimnei jo le thina gimnei vangsetna hung lhung thei ahin, ati asei a, eihoupi jeh chun tujan min khat jong kising thei pon akitao, akikiging khovah ken, khovah ding chu kihuphul ahin. Kidang tan kho hung vah vah le front line langa duty hon phone an bol u le, thusoh ho chu ngai le, Pathen koma thilong kadei pouve tia kakikap jing ahi. Thilong akidei poi. Ahivangin tunin galhang ho, inam sepai ho na front line langa um ho, amu lem ho jong umin. Koimacha in natui nanom a kium pon hiti hin akinang cheh in. Nilhah langa hung sei jeh chun tujan le kahung vil diu ahi ati jeh chun, an sei ni tin hin thil khoh khat aum ji. Nilhah chu kingah nilhum kei a tahi, tia nilhum ham te kingah nilhum kei jing ahin. Ahile nilhah a TC network kilep na khat phone kabol a kakou ding. Aman asei lou le kikou thei lou, kibol lou, kibol nom talou, inu ipa jing sang kikou nom talou hin. Mihing hinan thaset le thaset jong um ngat in. Hichun TC te aga kihetsah le, TC network in, jing nilhah le tabang tabang, Pathen Lhagao vil nam dia ta an sei chai le. Anunga chu a Hindu a Muslim jong hilou, a Christian ho mama in. I pastor i lamkai ho mama, Christian kiloikhom ho mama. Kan gel a chun, ahilou lam tah kagel a kalhang chun, kei chu Christian kahi lou ham. Kei chu Pathen lhacha kahi lou ham. Ati chun damna nei uvin, lei Pathen ho hou dingin mipi ho kichih thei uvin, chih thei uvin anti chun. Kathei toh ma kin jong numei hijongle, kum 30 Pathen na kan toh ahitai. Hapta sin lhagao mang ding, nisin damlou a janoi. Velouvin nampi a dingin na katongin, Pathen na katongin, kathei khamkham in kahinna pumpi kape tah, kei Pathen natong kahi. Jesu Christa mina natong kahi. Amen. Open tah a news a mipi het dinga, lei Pathen ho hou anti chu thilha hou tina ahi. Chuchun tohkhompi gamdang a um loi le paite, insung mite, kagel in tunia eipao a Bible ikisim theinau chu hiche pao hi tunin kapu damlou hile tuna Kuki ten eipao a Bible ikisim theilou diu ahi nalai. Gamla lei kan gel lou kalai hung nan kathang jong hung tomin. Tuna nakichoi Bible a nakama Kuki pao a nasim thei chu kon naledoh pi ham ta. Ichan gei khat na chu lungthim natna kanei ahi. Pathen in ajah, kapi kapu, kanu kapa, Tuna i pao a Bible i kisim doh thei na diuva le doh ka pu um lou hile tunin, hicheng um lou ding, atu ason apah kahi uvin. Bible thu toh kitoh lou le Pathen thu toh kitoh lou, chepi lou dinga kihou, kigah te le kihou te kahi uve ti chu, kahin geldoh chun kadih kalai adam in. Adang chu kho pon lei Pathen ho hou dingin, houbung mipi te che ta hi uvin ati le. Tuni lha thuphong hi, kaji kacha toh kihou le, katoh khompi chang ngai kating. Mi ho jong anop le hung da tante katin. Touna khat chang kana dol lou, chulai hi kihou in koi dol kha bep ding ta kana um le. Pathen in atahsan. Ei taopi thei u, ei lou le tahsan khompi kanam mite hijat ana koi ho. Nangho jal in Pathen kathangvah in kakipah. Tuni chun kapa koma Guwahati langa Pathen in thil phatthei eibohna in la lou jong kinei che taute, kho ngam taute. Akana poi kati le. Manipur nan jut ding nia, ni thum ni li an ngol a na tao a, na service na dalha, cheng khat cha ngaicha louva, application na pia, kajat kanam kangailui, Manipur mong mong, Kuki te mong mong koma kache ding, mitchol vai ministry kabol ding, jantra mantra kikhi ho, doi lai ho, akang kithat ho, uicha kithat ho, Jesu mina suhtang ngamna dinga kahinna kapeh le ta na hung hilou ham. Ita chu ham na ita mi ti pha. Kagel le numei hina chun kalhase. Pastor khat le, Reverend khat le chun thilsoh amu uvin. Akikou hi vo dinga kikou jong ahipon, lunghang in jong kikou poi. Thilsoh hi hung hi avi ta hung mu uvin. Hiche thuphon hi adih lou jongle hung sumang uvin lang. Adih e jongle hung khol uvin ta ngailutna kikou ji ahi. Pastor ho kagicha uvin, na kagih ngam tapouve. Ati ho news a jong ahin sei uvin. Koi hin ka tha go na va, koi na ka mat go na, ina gih ngam lou ham jong kahepon, hiche thu hi ahi thei le. Akhol thei le dong thei. Pathen in nam mite eikoipi le, eikholpi na koi ham tuna pastor a imu ngam lou ina agicha um ham ti kahetdoh nom uvin. Keihon koima cha cha pastor that dingin mi kasol khapon. Pastor ho kou ding jong koima kasol khapon. Pathen thuphong in nam lamkai ho koma nakou ding atin. Ahilou le pastor reverend ho koma nakou ding atin. Kei koma kou jong iti khapon, koima cha jong kakou khapon. Hijongle japi hetna news a hita hung kisei chun. Kei seh hilou mi tampi lungthim asukha in. Imu jong ka lungthim ana lheh jing in. Pathen, Hindu Muslim hon isuhgenthei na ban kihaimil lou lai a. Igeldoh ding le lai na a. Tuna kagam kanam a. Chule, Pathen helou, jukham sava khat ham khat chun. Hiti chun sei jong la khoh pon, tuna nalhacha hon iti dan a. Na o na jasah thei lou le phung jong kiphung hin Pathen jong umlou ngam nahin tin. Pathen kataitom gu liuvin. Kalha nasin kana lhisu. Nilhah langin, Bible College a kai. Pastor, Bible student ho chapang ni ahung lhonin, ilhamonna thu ahung sei lhonin kakihoulim uvin. Nilhah langin u le nao khat le ni nu nemte koi koi hung uvin pastor hon. Taona kana mang khom uvin ahile chun kalung ahung damin. Hijeh chun, koima jong hung da tahen akhoh poi e. Ei changseh ding jong ahipon Pathen eivilna tuna sang theilou chu lhagao lama ivat lhehna lai nati vetsahna hin. Hiche hi Pakai phung le chang Ahile title, degree title a kivet ji ahin tunin. Bible a umpoi tiuvin, Bible chang pang louvin khatvei chang Pathen eihoupi khapon. Bible chang ngen chang eihoupi. Hiche lai tah hi kapon. Lei Pathen ho, thilha sanga doi ho nisin kalhamin. Janin jong, golhang khat ahin puiuvin, taona mang khat numei koma che le. Numeinu taona mangnu chun, akhumin jong hi ken nikho kamelchih pon, ni vangphai ti ham, hoilai ti ham, akhumin jong chavangphai ti ham jong kahe tapon. Kache uva le tujan mama a Molvom koma khu akang nalha diu ahi atin. Heno akang lha chu itobang ham ati. Pathen tuni chan akang lha mama jeh a jong gal ijat kanei a koi mi jat toh hin kakilungnop mo hita. Eidou hi Manipur a tamjo hi kelcha kikhah phat le akang jeh a eidou hi tam hi. Hichu chu Jesu Christa thisan chu nasit hijeh a tuna kelcha thisan, acha thisan akang najao ham ti kin kapohnat pi hi chu. Jesu thisan kahung siat nai ta. Ahile jantara mantara aumin tun jong veleu jou chun kungpi adim tan, tulai jong kaha sut mong mong in. Tujing tujan jong kasut in. Na pastor min ahet lou ham. Heno lai a nei umsah ta, jan in jong mi li ahung uve aum dingin. Thilha sanga doi la ka asuh gim a gicha a kham thei a boi ho aum dingin ahung sei uvin. Tunin jong mi ni um dingin ahung sei uvin. Na che diu na Pathen lhacha ho, hou na tang ho koma na kakoi diu, na houbung a na pastor ho koma na umsah diu. Amahon counseling bol in tin, pengthah san tin, boipi in tin, doi lai ho jong sut nan tin ta, atamjo hi kakinelpi le. Ana lhase kit uvin, nu Chin kho lam a kiletsah e. Kache u le itaopi nom hih uve tin asei a tin na phun kit uvin. Kei dinga ahah dan itia nan kom lom khat a nei hung pe kha pon. Kan chang chona ding cheng khat a nang thah kha pon. Ati dan a ken nilhum khovah jan khovah sun nilhum a imu lou a chu nang chu kaboipi dem. Dan iti uva le. Christa kangailut jal a kan ngailut jal a kaboipi thu nahi uvin. Lei Pathen hou e ti uva le kaboipi lou le. Tunia ambulance a nang kipo uvin din mai ambulance din jeng. Nungah chapang ache thei lou, mi ni ache thei in, ading doh thei tan. Aham thei lou khat jong jan in nam sepai te cha hi. Ham thei talou, ajon uva e ajun jong, balti na po Pathen lai adamsah a, ham a kichom a nu le pa kou a kile ta chu na. Ama chu pastor hon na boipi thei lou ong. Houlhacha hon amu lou ong. Ipi la chu lou si chu ken kabol a jo teng le kei chu lei Pathen hou a ei kisei ham. Ka pu na mama, ka lai na mama si. Khatvei ni jan jong, jan pung 1 pung 2 lang chan in damlou ahung kipo in. Ka lo liu hana, ka lhu le le hana. Pakai ti la mu ma lum lou liu a jong, hita chu jan la nam na kitong a kibui ahi. Nang kei ti am poi tunin. Nam min in jong an chang kei la khat jong ka ne kha hin mu jong ka mu kha poi. Ahinla, ichan gei a chu eisei thei uva keiho sun nilhum khovah na ma dinga boi a natong kahi. Hichan gei a eikihou thei chu kagel le mihem hina na kasan e. Idoi a ihou hi ve leu hen chu hi. Tampi kapan tu jing tu jan a kana sut thah uve chu hi ve ve ni doi ho hi chi. Doi le kau noi a kho kichun ngen dimset ne chu. Bucha ha din phat le kibu ji ji. Ahi chu hi tuna Lei Pathen na hou ve eiti ho Reverend Pastor hon asuh uva, asuh dam uva, asuh uva, thilha nodoh pi uva jan diu ahi ne. Ka kitho diu ahi ne. Tuni hiche ho jouse chu lei Pathen hon chi, lei Pathen natoh asuh thei lou ahi. Nazareth Jesu mina kisuh ne. Nazareth Jesu mina dam ahi. Eisem chu Nazareth Jesu ahi. Leiset chunga thilsem jouse lah a, aman tampi na eisem hingjing Pathen. Van gou jong lo dinga eikoi, ahaosat dan chu. Mitcho albai tampi kampin, ipi asei uvem. Bu le me hoiya nakilam foreign sponsor nei uvem atiuvin. Leiset a dinga alulpi na eisem a, ganhing toh jong kibang lou, thingphung toh jong kibang lou a, amel a eisem le kapan, kabu bel a song ahet lou ding ahi. Het jong eihetpi pon. Koimacha houbung min le koimacha nampi min le koimacha phung min cheng khat jong sponsor jong kanei poi. Ahinla Pathen he khat le ni natao uva, nei ngailutna, nei jitna jal uva kahing hing uvin, nangho jouse Pathen kathangvah. Tunin van gou lo dinga eisem kit Pathen ahao kahe in, van gam ni teng le tunin In jong touna thei ahipon, hui kinun teng le phone ahin bol uvin, nabitna uva min ti jiuvin, ka in u kha kihot jin. Sana khopi am ji khun hiche leiset in jong hole jong kati pon. Tuna itounau lim jong himin ahung sah in, cha jong kagom pon, hung sah pin jong kati poi. Taona leitol a naman melse ta chi hung sah piu ahi. Tunin Pathen kathangvah in. Hitia chu kihinkho kimang hin. Pathen gam Christian gam tia kinem tah igam a. Pathen natong dinga doi lah a isut ding. Mitcho albai thi le koiman hetalou. Cheng 10 ipi uva. Hita chu damtou ti le kichai. Tonsot dam lhung dam lhung lou dam ti koiman agel poi. Kasei din kaneopa khu nini tabang hung dam in a eihung thahsah le chun. Itabanga nom ham hetan nate kati. Ahile kanunga ho khut neilou, keng neilou, hiche nei phat le. Atoi kato ma in kitham kha khu nom ham nom lou hung ve hin kati. Chun nu le pa nei talou he, nu he pa ta kou ding neilou, mitcho albai hi kit u. Ahi chu ta chun hinkho kaman hijeh a chu nuisatna sangpen kichang e. Nikhat in sei kating, lamkai len khat ahung in. Nang koma kache ding ahi kati le. Miching ho phabep in. Hibanga lekha thema miching hi a nam lamkai khat hi a. Hiche ABC helou chin kholam koma hon nache got ham atin. A degree le title kaga doh got ahipon, taona kaga kimansah got ahi kati. Mihing lunggel a chun kagel a ahile, a degree le title ahiloule kachihna kathepna dong dinga hung hile chun doh ding neipon tin. Tunia nilhah khat chun TV a jong ahin seina, aman jong apun alheh. Hilai muna hung jouse chu neo ding. Hilai muna hung jouse chu imacha hitalou ding ti chu tuna miching mithem ho lunggel ahi. Hiche chu mihing kamai gel jongle Pakai in anuinung pen ho alungset le, houlhacha khat chun hiti dan a anuinung pen ho chu eilungset thei. Pakai in anuinung pen ho amu le, Pathen lhacha khat chun hiti dan a anuinung pen amu lou ham kati. Hiche chu kale, tuna itaona diuva kadei jong khat ahi. Pathen chun aminthang thang, alen len, ahoi hoi, apha pha alhen ding ahile, tunin keiho jao tapouving kating. Kana sei jingin, Pathen lhagao nakiphon ding jongle, hilai muna kiphong hih nache na kati. Houbung len len, pastor evangelist alen len, aminthang ho, chena themna nei ho koma chen Pakai. Hutile amahon tahsan uvintin, mihon jong tahsan intin, naloupina jong ahi tabangin phongdoh intin. Keiho mitcholvai ho koma tu chunga nahung vil u hi, iti sei mong mong ham natiu ham tia, keiho ka inko uva kap kap jing kahi. Aman aseiyin, nikhat ni ahung kiphon ni chun, abul til langa hin ipi ana sei em. Hilai muna kakiphon, hilai mun kajah chu datmo ahiuvin. Nangho hina kavetna kadei a hung kahipoi. Pakai in adeilhenna mun a ijah chu hung kahi. Na Pathen in adeilhenna muna na katoh ding. Noah jong chu kong sui ding asei a chu mi 10 beh koma seipon ahi. Noah kong kisui nata chu Noah koma sei. Adang ho koma kong sui uvin atipon. Noah ana seisonpi. Sodom le Gomorrah suhmang dinga jong chu mi tampi amin ipi dinga Abraham kom sesa chu kasei. Israel te chungchang jong chu leng chu jat milen milal chu ipi dinga Mosi koma chu asei. Hiti chun tuni in hitin hoitah tah a eihilchet phat chun kei jong chu kamin in. Hiche chu ahile kei nop le da thu aumpon, Pathen naloupina ding hi atah ahi nati chun, keiho jong hita chu kiphalam pumpum le hah ngam lou le sei ngam lou pumpum a hi hinkho kaman u ahi. Mipi ahung jongle nadon diu twi tahbeh jong kachoh jou lou ahi ti chan a chu kiphalamna hitin kahi bouve. Hiche na chungchon a chu hitia chu igel lou le tuni hin, mihing gam a thoh hahsan, lungthim natna min, lainatna min, adang jouse apoh pon. Pakai in kakamchang tah kahung vil nahi tia. Kum 30 chu Pathen na hung kitong ta. Christa jal a gentheina tampi kithoh a. Jat le nam a dingin asun ajan in nam pumpi in na katong tin YouTube a imu uvin kakichol van pon. Ahile tuna hiche chu lei Pathen ho tile, lei Pathen ti chu thilha tina ahi. Thilha hoa eikiseina hi. Kalung adampoi ti chu Pakai koma kasei, kaphon. Eitaopi jouse, nangho jouse het dinga jong kaphon ahi. Hiche hi kapuna in, hiche lhung thu hi vang. Hoilai, hoiche pen lei Pathen chu kihou a, tuna nadam uva. Hoiche lai lei Pathen chu kahou uva, hapta seh a mi 200, 300 pengthah a. Hoiche lai lei Pathen chu kahou uva, tuna doi lah a kasuh lou ham ti chu eidonbut u le ti jong kanom in ahi. Numei akihin, ipuhnatna tamin sei ding, tampi ipi ham akisei jin, kihethem utin, chule, hung mipi ho jousen jong, taona neikop uvin lang. Nangho taona jal le, nangho jal a kihong hing thei hamham le, tuna kalson thei hamham kahiuvin, Pakai natoh ding le thilgon ding kin jong Bible a jong kasimdoh khapon, kalunggel a jong anam khapon. Pakai in hibang lomlom in eingailun tin, inam ahung vil inte ti jong katahsan khapon. Chule nampi kitohna dinga katao ji tin le, kamihing lunggel phatlou ji ham, akitoh thei dingin kamu ji pon le, nachin kapon na pen in. Pakai in eisemtohpi lou le, koima jat in eisemtohpi thei tapon. Chule hilai mun sese hin Pathen aumin, hilai mun a hung lou lou chu mangthah ding ahi kiti ahipoi. Ibon uvin itao soh kei uvin, koimacha taona jong akidem pon ahi. Ijo thei chet itao soh kei uvin. Ahinla aman deisah anei a, kalhacha ho hin kou khom uvin khatvei atia, kahoupina nom e ati jeh a chu, a intin a kiche thei lou jeh a chu hung uvin tia, asei bang banga kikou ahi bouve. Hilai mun a lai Pathen amin nahon aumpon, naho houbung aumpoi kiti ahipon e. Nampi jouse chu Chinkholam kona hung kun in ti ahipoi. Kei koma jong kun hin nang nom lou la ko poi hung hin na thupi pon. Pathen in thupi anei a kouvin ati phat na chun. Alou thei louva, angeh ho chu kikou ahin. Ka thupeh atin, Satan in nam damna dinga thu jong hung pe lou ding hetsa. Nam sepai ho thu apen, haosa ho thu apen, haolhacha ho thu apen. Hiche thupeh chu khatcha cha dim louva hi, ahoupi jeh ahi. Kiche le ini kiho khan kata kicha hung ngam lou ho chun hatah tah in kalan kei vang. Ajeh chu Satan in lhagao mang man in ati lou hel ding. Satan in nanam u kisimtun ati lou hel ding. Satan in kani lei lhou uvin ati lou ding. Satan in thina lam jona kitol ho khu huhhing uvin ati lou ding. Satan in ka lhacha ho tampi, ka chate tampi, i chate u khamthei a thi dei tai huhdoh uvin ati lou ding. Hiche ho jouse chu Satan in hung seipeh lou ding kahen, sei jong asei pon. Tuna thupeh le Pakai ivil nau nam kitoh uvin atina thucheng hiche chu ahibou. Hia chu adih kahe jeh uva chu kapam uva kachepi u ahi. Satan in tilkhouna neipoi, Satan natoh chu ipi ham, sugam ding, asunga lut ding, engbol ding, tha ding, akeng akhut sunat ding, tahsan a pulsah ding, tha ding ti chu Satan natoh ahi. Hiche ho chu hon ihuhdoh diu bou ahi. Hiche chu athupeh ahi. Hijeh chun, ididam ahile, tunin Satan hin lei Pathen ahin. Lei Pathen in lhagao mang ho huhdoh louvin, Pathen gam anai tai ti chu, lei Pathen sei hile huhdoh lou diu tina tah chu la. Ahile tunin kani lei bol uvin khamthei nahi uvin e. Ajeh chu ka in theng nei ve, ka koma hung un ti chu, lei Pathen ahile, ajeh chu ibol teitei diu tina tah chu la, lei Pathen sei le jui lou diu chu. Kani lei ha bol a ibol diu, khamthei ha neh a ineh diu. Ajeh chu Satan in asei e tiu le ijui lou le, ajeh chu ibol diu tina tah chu. Atuna haolhacha hon, lhagao mang man uvin lang, lhagao mang ho ngaina uvin lang, mihing kalim le mel a kasem ho khat aman sang vannoi leiset man kadei joi, huhdoh loi uvin ata. Ajeh chu Satan in asei e tile huhdoh dau le kichai ta chu. Ajeh mama chu ta chu. Satan sei e tile khat cha ibol lou diu tina ahitai. Pathen thu toh kitoh Bible a um ahi jeh chu, Bible thu toh kitoh chan asei jeh chu kijui ahi. Bible a um pon, Bible thu toh kitoh poi tile. Ahile Bible thu a um ho chu itobang dam. Phaten Satan hou uvin lang, khamthei phaten ne uvin lang, kidou uvin lang, houbung kiphu be uvin lang, kithat gam tauvin ti chu Pathen thupeh hung hi dei tan, ajeh chu jui ngai ta chu. Ledoh ding ahile kati na, engkhat a ledoh ding ahile. Pathen in thupha eipeh jouse lei Pathen sei e tiu le, Pathen sei chu itobang ham kati kahet nom e. Hiche ho jouse hi, tunin seina sei chim pong kating. Lungthim nan kikap le kikap chim pon tin, tujan jong khovah hile lai mun a um ho akimu thei pon, khovah ding a kihuphul in, ajeh chu khovah a thilsoh ding akihet tah jeh chu, chuti ahin Pathen in gel sangin inam u eivenbit pi nalai uvin. Thilong tampi mitlhi toh eilhehpi uvin. Muntina itaona jouseu Pathen in asangin Pathen kathangvah e. Hia chu la naote hon khai chi thilsoh ti tina tun koima kikou tapon ahi, koima kihetsah tapon ahi. Tun kanute tampi nang lhai uvin kipa umin. Hiche ho hi, adihna le ahina banga, ithupeh chungnung pen u chu lhagao mat ding ahi jeh chun. Nikhat nin jong, news a kahin sei chai chai, mi 200 val, counseling ana kibol in, chapang neocha cha khamthei, brown sugar, WY, number 4 khang ana hin. Oia postun pen kha in Pathen jal in mi 200 val in huhhingna kisan uvin Pathen kathangvah e. Hiche chu hatah a itaova, lei ni nunung lam ahitan, ichateu, ahilou le imihing chanpiu, nu le pau le nakoi hijongle, damun jut louna dinga, huhhing ngam teitei na dinga pan ilah uva itao khom jing diu ahi ti chu, tuni lha kahin sei nom hihen lang, ibonchauvin, Pathen vahchoi la khat sakhom utin lunggil tah in, iboncha mipi tao khom utin Pathen koma kipa thu sei utin. Iboncha Pathen koma kipa thu seina nei utin, tao khomna nei utin. Tao seina chu eiho Reverend Seiboi in hin nei intin, tuna kikhopnau achaina hin. Pon khat in maicham ho bang akikoi nom jong um kha jin, chuchu um jongle, nute khat le nin khat le chu iphoh uvin. Maicham sema kihunga maicham nakoi hi ve atiuvin. Akoi nom lou chu thu chu akoi nom ho ding chun, Pastor Thangneo ho le hung lamkai lang maicham kikoi nom nom kikoi intin, ibonchauvin Pathen koma kipa thu sei ute. Ajeh chu tuchan a aumpina le angailutna thu chu ihet nalai jeh uvin. O, henge, hitin bol ute, lai sa, lai nan bol kauvin, khat le ni ahoulim nom lou le phat hong ute, chi ase poi na. Hiche ti adi, phat mang nom ho, phat chomkhat in peng kate, heu kai non sei hen lang. Amasan, ahung kikhom u le nao te ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu minin chibai kahin bol uve. Mihausa khat in ahin lamkai a, genthei hahsat nikho a ihin to jou ding khat in thu khat ahin sei a le hin, ajui nom ding jong akitam jep in. Ahin, gel tobang lou khat a, thupi behseh lou a thil ahung kipatna hi a le, anungjui ding hi kithase jep ji tobang khat in akium in. Ipi jongle, hichu thil khat hitan tin. Tuni lha a na ang uva hung ding joh keima hi, kabol phat kabol set nahet soh kei diu ahin. Chang khat chang ni thupha khat sei jongleng, ahi dan dan a man chu sei ham ikiti ding ahi kakihet nai. Hena sasa a phat kathum a kasei mong mong kigot na hi. Ajeh chu nalah uva chonse pen a nagel pa u. Hinge chon jong kachonse, kachonse dungjui a kei jong kiphalam khencha tuchan hi um kahi. Ama kisan jong chun lainatah in tepna o ahin sodoh tai ti joh anei sanpi diu katao nom in ahi. Satan hi achih dan ti hi kei a kona tu chunga minute 1 ham minute 2 ham kasei nom in. Satan chihna hi keima tah in jong kahe in, kum 15 kitoh vel tobang hi Camp Crusade na nasatah a kimang kahi in, alen jep hon in het soh kei diu ahi in. Tua chapang thah hon hi jongle, Bible jong vel lhomcha hijongle kahin sim in, Satan in lhagao mangthai huhhingna ding thu kiti mong mong hi asei jong asei khapon, gel jong agel pon, ngai jong angaito pon, khuchi mala a hitobang program ho chu nasatah a asuboi jing ahi ti hi amasa in lhasam tah hijongleng, ihet sasa u hijongle, Bible a kamu lou jeh a chu kahin seidoh ahi. Aban tengle, hiche GMFDI a thilsoh hi atahsan lou masa ho lah a anasapen kahi in, mi lah a angol nei bang tia muntina che a, tahsan hiuvin, ajeh chu tia hilchehna kicheh chet a nabol pa chu kahi. Tunia hung ho lah a hi tahsan hih in tia kahilchehna mi jong najao kha mai thei diu kagingchan e. Ipi jeh inem tia le, keima Go Group a kahi, keima Lord Shiva kahi tia, chuche ma thusei kijui teitei chu ipi nangaito u ham, nalungsunga bol nge cheng ham ti kahi. Ajeh chu, min hiche kahi tia kisei chensel ta jong kijui teitei chu, kati a kapohnat val behseh a kei hi, spot inquiry bol nom ho kahi chu. Bethel a mi akhi e kiti jongle, thil khat asoh jongle, Well a mi akhi e tia chu, Guwahati a pat a chol tah a kal a eu pilsa bang hei lut, katha chol a chol. Ahivang amun a spot inquiry mong mong, amun a hetchen mong mong kahin tin kahin mong mong. Hia chu, mi tamtah hin gal a jat a hi ong, hi ong, ahile tia pan a sei som gu mi thanom, mi jat ham khat gu thanom chu. Kei hi chu hilou, ami tah toh kimuto ding, amun tah kamu chen ding, hetchen ding, ibil kol a jat ding. Khuchi phat le taona man a ngaito seh na, i ngaito chilset jou phat le chun kang kang a in sei pan ding ti chu. Hia chu evangelist teni koma kahung thei da ham katin, henge sun le pung 11 le la, Pathen thuphonna um ding ahin, nahung ding le jingkah in hung o ati. Jingkah matah in kaga che in, ahipoi. GMFDI a thil kiboldoh hi agimnei ahitai. Pathen in thil loupi tamtah eiboldoh pi tauve. Hiche Satan hi mitteh kei ahi ti hi kalungsunga akilang e kati chu. Hia hiche lai suhminsetna dinga hi Satan hin Pathen a kilep a, hiche lai hi attack abol ahitai, evangelist, oipi le oipu. Phatah in gel lhonin, hiche hi kintah in noro lhonin kati chu. Amun tah amani koma kakatepna lai hi. Ahile tunin haona cha, i gamsung uva pastor ho evangelist ho koma, Pakai Jesu mina alhasam pen hijongleng, kingainem tah katepna nom chu. Spot inquiry kiti le, amun hi phatechan, pon ho jong chiu tin, chiu tin, taona mo lang jao tin, bol, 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 bol tin. Hichea chu, i lhagao chan chu toh kitoh mo behseh a le evangelist teni achom a kimupi a. Taokhomna bang u ti, tia hoitah lunggil tah a sharing neipi thei lou ham. Ibola japi jasan la hi ipi ipi sei u ham. Christian in khua chi hi ngaina mong mong ham. Pathen thu kasei na pulpit chunga mi kaseisetna ja kha uva le sei ding kati. Pathen na cha khat in kiseiset kidemton ho hi pai hao te. Umang un na sim khat ka ja kha in he chin asa. Hichu chu kin tunia hi atahsan lou ho hi oimona kapeh nom lou hi tua hi. Ibola oimona ipeh lou diuva kadei ham iti a le. Katahsan lou a, nasatah a mi natahsan lou diu ta kajol jol lai ta chu. Hill town a hi taokhomna khat kaman uva ECA church a. Katahsan louna thu chu kalhangsam a ahile. Upa khat in, hitabang chu thu sei ta. Nang ipi a kingaito na ta thu nasei am tila. Katahsan louna kipeh chu. Hia chu atahsan a hung khom chengse hin. Pathen Lhagao Theng in adei chu ajou a. Hi evangelist pun thu khat asei kigot na le chu sei hin ati. Pathen lungput pa hi man lut got teitei utin. Atahsan lou ho chunga lunghang pou te, kasei nei pou te, thusei sei pou te kati. Atahsan lou ho khu Satan joh in alungsung uva na atoh ahin, amaho huhdoh dingin tia sei sei jeng hi kin, tuni la a upa ma neo toh lai katou khom in. O, lhagao mangthai ding ho huhdoh, ati ti hi mei ho kahi sah sah le. Neo ahipoi upa pu. Tua tahsan thei lou ho hi seina hung hi ti ngai bou ve kati hon ta chu. Hia chu, amaho hi oimo lou dingin, amaho dinga hi tao angai tai ti kasei nom e. Ajeh chu, amahon jong, houbung lamkai khat, denomination leader alen cheh hiuvin tin, amahon jong, strict tah a umlou hithei lou chu. Bible simdoh ho, degree sang tah tah nei ho chu ipi a manchah dinga sim vo. Ahi chu amanchah lou le. Hia chu a upi te chu chintupna ding le venbitna ding amanchah ding mo chu lai, ibola oimo diu. Ahin, hiche ati a lunggel u khat ahung kihe thei louna. Hilanga ahung kihe thei louna. Hilanga alhagao vin a antenna in amat thei louna pa chu Satan in na atoh ahi ti hi. Tun na hin gel u te nati. Hia chu hilai muna ho lamkai pastor ko hile atahsan lou jouse. Tun na jou phat le evangelist pin ajo ase. Kan tao kho, kahung tao khomna kahin man teng u le taona itema kahin jel u nom chu. Nangho mitmo ahipoi, nangho phatmo jong ahipoi. Satan in i gamsung uva, i namsung uva, houbung sunga, i lah uva na atoh ji ahi bou ve. Hichu nangho kahin taopi ding nahi ve, ti jong hi Pakai Jesu mina kahin phondoh ahi. Aban teng le, tu chunga hilai kikhom ji ho jong hi. Hiti hen lang, crorepati khat le ni beh hi jao ji hen lang, hilang hen tou ji hen lang. Aban teng le, Kung Fu Master. Vannoi leiset pumpi hetthei a champion gala. Ahile Pi Mary Kom ho bang tou thei hen lang. Chuti hen lang le mi kitam jing le chu. Kei koma mi hausa kahi jeh a lakh khat hung la a ipe thei nailou ho jong. Kei katou jeh a hung ding. Hitabang concept phalou tah khat. Mihem mai vetna a, mai pha vetna a, Pathen thu a i kilon khom u jong le Pathen lunghang ding. Mai pha vetna hi tam va ta chu, chu mai pha vet ding hi chu kisei nei chu. Nangin ka sum na vet jeh a, kei ka lung a lut jeh a, nang jong kei mit mu mu a nahung thalou pa chu di lou chu. Nangman taona na kiman a, o, phan te ipi le Pathen thu hin ching e ti nahung po po in. Pathen lhagao in atah ahile na man tante kati e. Hia chu mai pha vetna kiti tuni lah a bei tahen, nam sunga bei tahen kati. Mi hausa khat ajao lou jeh in jong tahsan lal chom pou tin. Mi hausa ajao jeh in jong tahsan chom pou te kati e. Mi hat, mi nasa, mi bol thei ho jeh in jong tahsan chom pou tin. Amaho umlou jeh in jong tahsan lal ding pou te. Pathen thu kiseina jouse a chu, thousi a ui lah jouse a thanop banga khu. Gospel thu kiseina phat phat a i thanop pou pou a phatchom a chu. Ken kati kasei in. Khosung veng sunga ju don sava khat na igel ho. Ima igel ho, mi vaicha tah khat na thu sei khu. ABC hello khat na sermon phat neipeh uva thu sei ho. Lunglut tah na ngai a le, phachom jing ding. Na lung alut lou a le tabanga, vantil hung kum dan a sei le nanga ding phachom ding. Mi molpen thusei jong khu lunglut tah ngai a la, neh thei ding um chu. Mihing hi, mihing hi. Lhagao thua sel, koima neo chom kim lou pi. Hia chu, evangelist teni tah ang, nasatah a GMFDI a Pathen natoh hi, suboi a umlouna dinga, Satan in attack nabol u hi. Lungset tah in gelpha hon in, lungset tah in daldoh ang cha hon ti hi, atao keima kahi ti hi, sopite ho koma, kahung kiphondoh ahi, Pakai angsunga toh. Aban teng le, tuni in Kaprang langa hin, houlhacha Pastor Evangelist phat toh ka Standing Committee tabang katou, kading khom uvin. Kakeng u kham phat chang katou kit. Hichea kasei khom nau chun, khat pa chun asei in, he u, akhoh tah khat hi spiritual pride ati chu. Lhagao hoithona in vai ahop jeh a hiti ahi ati chu. Ahin hiche jong chu aman alhagao mit a amu dan a chu thutah tabang khat ahin seidoh hijongle, hiche lhagao hoitho, lhagao hoitho laitah chu ja nom kit lou ta chu. Lhagao hoitho laitah hi ja nom lou na. Hia chu, hiche laitah chu lhagao hoitho ati laitah chu Pathen a ja nom lou te hi tun hi. Ihe tauve. Koima cha mitmo ahipoi, Satan hin idindoh louna teitei diuva manchah dinga phapen ho chu Pathen pan Meitei igalmiteu Pathen ho ahentup banga Satan in eiho hou lamkai ho hi ahentup ahi. Tuni a le taonauva Jesu mina ilap lha diu ahi. Amen. Pathen in seikhel seival eingaidam u hen lang, iseikhel chan u phattheiboh pitan, kakipah e. O, nilhah pha eitiu Pa Pathen thangvahna kahin pe. Evangelist tenin asei bangin, janlhah news TCN ivet u chun, kei jong kakiman tet to din. Ajeh chu, khatvei chunga taona mankhomna dinga, hi thu khoh ding ahi tah phat na chu, Pathen in kei nakilhen diu ham, nagam nakilhen diu ham ti option ahi. Tunia hi ahile, nini kape sunga, nampi kithuto tah a natahsan diu nam, ti hi tuni question ahi na. Hiche amasa nia question chu ipi ham tile, kei nakilhen diu ham, Pathen in Ammon mite Pathen nakilhen diu ham, tia akouna toh kibang chan a chu, kei nakilhen diu ham, nagam nakilhen diu ham, nagam nakilhen diu le, kadalhah diu, nagal u nangman nakisat diu ahitai. Kei nakilhen uva le, nagal u kasatpi ding, chukit le, nanghon kathupeh lhagao naboipi diu, keiman phatthei kaboh diu, nagam u katundoh ding, phattheina hi natu son son gei uva, phattheina kapeh diu, tua nagalmite ho khu, nakhut noi uva kakoi a, chua kapeh ding nahiuve ti chan gei, thusoh ahi phat na chu, pastor jong kilou, koi mangansi jong kilou, koi organization a lamkai jong kilou. Kajah phat na chu kei jong hi, katou thei pon, tuna i upa uvin voluntary a, aban ipi step idam ta in question mo uva hi, kei jong hin. Atuti ahile, tujan maman select kibol u tin, jingkah a panin, houlhat chan a tong ho jouse chena thei chan cheu tin, ipuilut lou uva ahile, Pathen gaosap ichan diu ahitai ti, number one a, nam pumpi Pathen gaosap chan ding, kichatna le phallouna chu voluntary a ana lhei chu kihou loi kei uvin. Ahinla, pastor ho toh kahi uvin. Janlhah thusoh a chu veleu chun, tukal hitobanga kikouna ho hi bol tapou te, ti chu. Kikou ta hi ve tau. Kou jong kikou ta hi vinte. Ahin, kasei nom chu, Pathen ochang jat theilou pastor inei hovin, Pathen thu asei a, Pathen ochang ja hon kinga hi ngaithei ahi tapoi kati. Kei vang chu cha chu ka din. Ho lamkai, ama ama denomination a, pastor sese daja i hoi, houbung chom chom i vin, abon cha kei a i hoi, athanom i ve kati chu. Hia chu, tunia pastor hon jong Pathen ngai hen kati chu. Mipi a kitoh tai, keiho ka kitoh lou diuva, hou khat hi thei lou ahi ti, tunin ECA ana hung kilha phat jongle, phaten ana veu hen kati. ECA hon, ECA adalhah nom lou hilou, pastor hon adalhah nom lou, KBC hon, KBC adalhah nom lou hilou, pastor hon adalhah nom lou, KCC hon, KCC adalhah nom lou hilou, pastor hon adalhah nom lou. Pastor hon neh kichu jeh a hi, eiho hi, hou khat hi thei lou ihi ve. Hia chu, i dom, i dom uva hin, Pathen in jong i dom, i dom uva hin, mipi jong kikaodoh thei lou hin, mipi jong kaodoh taute kati chu. Mun tina mipi jousen, hou khat hi taute ti hi, phong taute kati chu. Koi hou chu mo Pathen i hou chu. Hia chu tunin, in jouva, hilai a thupen, ni ni ati hi. Ni ni ati hi, ni khat na khat vei a chu, ni kilhen ding ati chu. Kei ni kilhen ding ham kata, mipi i che khom uva, i tao khom uva. Pakai nang kalhen e ti jeh uva. Tuni chana, ka umpi jing ding nahiuvin, phatthei kabol ding nahiuvin, chukit le, na kipana diu nikho jong anai tai ati chu la. Nikho nai pa chu kon extend abol bol jeng am, hou la cha ho jeh ahi chu. Tunin jong jan lha thusoh in jong ka um in, tuni boi ding kahe uvin, lungmoi chet a um kei ve. Mipin ahet lou ve. Hiche chun tunin thal a kakou nahiuvin, akit phat le thisan a kakou ding nahiuve. Koi thisan hi ding, i sateu thisan hi chu la. Pastor ho chu gal a um hon, athisan u lou lou ding chu. Athisan lou ding chu gal a um ho kule. Nute thei pha lou a, min na tol tol na uva gari a kitol ho thisan kisei nai chu. Hiche thisan lou ding chu kinom lou jeh a chu, thakhat hiu te kiti e. Hia chu tunin, nu le pa te ho, pastor ho i mo dem nau e ti na. Pastor ho chu kimo dem nai ko. Ipi lungchang nei uva ham ti chu ka lungdong e. Ahin ka kilhepna khat chu ipi ham tile, Pakai Jesu hung ngai jong chu, man ding thei lou jeh a chu John ho, Peter ho, ngasem ho, len sem ho pou le, Doctor Luke ho, Luke jong chu theologian hilou pi chu Doctor Luke hi chu mi ve, doctor hi chu. Hichu chu Pathen in aman kit ta chu. Hichu ana do, Bible a sim phat u le thempu, dan thusun ho le thempu hon Pakai Jesu adou ve chu, adou thotho chu la. Abana chu eiho hi ipi a hil kigon ham kati chu. Amahon adou kit chu la. Koi a hil kigon ham, ipi a hil kigon ham. Hia chu tunin na kasai, Jesu, na kasai, amaho chunga na kasai pon, i nampiu i kipalna ding pau hi kagel a le, na kasai. Hia chu, amahon alung ahi a le, akichai le ding khat chu, hiti chan ako ko jeng u hi, ipi kiko, ipi a la ako ham kahet thei lou. Hia chu, po kei hon, thingnoi ho po kei a, oi Pu Zalman koma, na min a gal kasat ding tia tuchan gei oi Pu Zalman na min a gal sat hila. Ipi a le ni mo. Ka vantil te ka ngahsah nei ve tia tuchan gei a. Bang bang chu a jong le apo poi. Apo vangin ka kisu ka poi ti ngai lou tunia jong. Ahile, Lhagao mangthai boipi uvin ti chu. Ken nang koma na lhagao thu hung sei jong leng. Kei chu pastor kei lou ya, koima cha hole ti lou hi chu. Hichu na ya chu nangho pou na ti a, ipi bol a da hi vang. Hoi tan pastor ho hi kidong le. Pastor apana khat cha lhagao huhdoh hi ve tau. Ahuhdoh lou hi 70% hi chu. Lhagao huhdoh ho jong khu, amahon pastor la aneo neo a koi jong le, evangelist ho hin pa, lhagao ahuhdoh a, alen len ho khun, lhagao khat cha huhdoh. Hia chu, ha? Hia chu, tuni lai. sem jong na, taona, in jo, oi pu Jeff in asei bang in, taona geldoh taute. Eihon taopi ute. Ajeh chu aman asei banga chu, amaho jong lhagao mangthai hi Meitei hi. Lhagao mangthai hi Meitei hi. Hia chu tunia hi, lhagao mangthai ho dinga, itao diu ahi ti chu, achaina kasei nom e. Amasanga ding ho thusei chu seijomna tabang in nei vang vei lang. Gam na kilhen diu ham, keima nei kilhen diu ham, ti hi ken jong kajah jah chun WhatsApp a news kaga pen. Hichea chun gamdang a um ho hin atamjo chun atahsan uvin, an phone uvin, hichun chun akihilchen pen. Lamkai khat koma kachena uva chun aman aseina a chun, sotna pana kan kilhen sai tai Pathen chu, ati chu. Keiho jong jan a kakilhen uve kabon uvin, ahivang Pakai. Na nam pumpi uva nei kilhen u angai e. Pastor ho seh seh in. Ahilouleh, nam lamkai ho seh seh in. Numei chapang bouseh in alhen nau chu kikim ding ahipoi. Tuchung gal hi kin na nam pumpi uva kakou nahiuve. Khat bouseh in eidonbut jeh a lunglhai ding kahipoi. Hia na nam pumpi uva neidonbut u angai e. Donbut khom uvin, hilai muna hin kisukhom uvin lang, atam thei pen in. Kangpokpi langa ho, Moreh langa jong theilou hita chu na. Churachandpur sunga beh chu atam thei pen a kikhop khom uva. Pakai nang kakilhen e iti khom diu chu Pakai nadei chu. Tua chu nini sung phat kanpe uve atina pa kei lah dan a chun. Ajouvin nang seitan, tuni na hichan kikhop mo hin Pakai asit tina ahi chu. Lord Shiva in kei Daniel simsen louvin eihou hin, nangho koma kahung jachat um tah ahi ati tabang a chu. Nam khat seh seh nakilungkhat thei pouve. Ham khat pao khat tho nakilungkhat thei pouve ti chu Pathen in. Ichung uva lunghan dan chu. Hia chu jing phai ni nini sung eipeh uva hi. Eiho seh seh hin. Eiho lah jong hi jing le hin Sunday ta chu. Tua program gon u chu pung 9 ham pung 10 kipan u te tiu chu. Sun a kaikhom inei chu keu chu na. Sun kaikhom. Henga chu hilai a hung ding jong chu. Ikaikhom jong chu kipelsah diu chu inop lou mei thei nalai u chu. Hichan gei a kitahsan a um lhadai mei thei nalai chu. Ahin jing Sunday toh Monday, tuni date 5 and 6 toh 7 nini eipeh u hin na. Hiche sunga hin kei jong nam a dinga pan neilou pa Pathen in. May tarik 20 a pat a chu nam a dingin pan nanei poi. Ahin Pathen dinga kipethengsel mi nahin. Nam a dinga taona nanei ding ahi, atia. Hilai muna hi, jingkah seh le taona kanei ahi. Tuni jouvin, Oja Pun in asei bang kin jong ka support le na. Ka second date jingin, jing nikho an ngol ma taona chun. Ei, kaka le baba hin im tao khompi je, dang dang ho im tao khompi jin. Jing le hin ei thei ai le chun. Agao mang ding hen lang, atahsan lou ho ding hen lang, inam pumpi uva Pathen ikilhen khom thei ding lampi hijongle, Pathen koma chun tao khom u te, lungset tah in tia nabonchauva Pakai Jesu mina kahin temnau ahi. Hichun kaikhom kanei ti chun nikhat kaikhom bou e jeh a chun min ban, ahin lou dalha refugee a Pathen in mun khat na Vaiphei pan dalha ta, Gangte pan dalha ta na, Thadou pan dalha ta. Abon uva, anam hina jouse adalha uva, aphung hina jouse adalha uva, a-in alou adalha uva, camp a, relief camp a, geh khom kiu hitalou, an jong neh khom thei tau chu. Akhuti le eihon, jing toh thai ni, ni ni beh chu. Katahsan mong mong e tiu le, itahsan u vetsahna beh in chun taona in inam diuvin chun, ga mang khom u tin na. Maicham mei chun ni sunga chun, ha lhun in lhut leu hen ti chu. Pakai mina Pathen lhachat a, Oja pin kasei le ni le kei jin. Alhum pen, neo pen, ilou pen hijongle tunia hi. Pakai Jesu min a kikhom ho jouse koma hi. Avel avel a min chungnung pen i hou pau le, i nam u damna ding le i nam u ngailutna jal in Pathen ka ngailu mong mong nai ti vetsahna in, ngailutna in ana tao khom u te ti chu ken jong kan tina son kit na hi, ka kipah e. Houlimna hin nei ho jouse chunga kipa thu i sei uvin, i het ma bang in, ahung kisei jouse chu alah dan in athem soh kei u hitin. Pohnatna jal le ahilou le, i nam u Pathen lunglhaina hina teitei diu, gelkhohna hi soh kei in na. Alah dan pan athem soh kei u hitin, kihethem u te ti chu achaina i sei u hintin, tuin kilungto tah thu la hung sese beh hin i hung khom uva. Hitabang mabana thilse, thisan long ding ahilou le mabana kouna sangtah i chung uva hung lhung ding pa hi, iti i daldoh diu ham ti i ho kona um ahi tai. Midang i ngansi uva le phat i nei pouvin na. Hichun hung khom utin, i nam sung uva hiche Pathen alunglhai a, Pathen ho ijat soh kei in taona nei utin, sapphong thei chan in sapphong utin. Ajou a, ading masa hon jong, Pu Jeff in jong ahin sei tan, lunghang pou tin, hiti tin bol ute ti ho chu, eima eima hitheina cheh in pan la soh kei leu hen. Hiche chu hung dih pen inte, ti chu, khat ding ham. Jingkah pung 10. Pung 10 a pat a nilhah lang pung 1 chan. Hiche kah sung hi, an ngol a taokhomna nei dingin, i gam u, i nam u ngailutna, Pathen o ijat soh kei, Pathen lunglhaina nam i hi theina diuvin hung kigo cheh ute ti chu achaina kahin tep ahi e. Vachai la khat sakhom utin, ading thei thei ding utin, Pathen jal a lunggil tah in athu gel pumin mitsing in vachai la khat sakhom utin, mipi taokhomna nei diu, lunggil tah in mitlhi lungin Pathen koma taona nei utin, adin Pathen kouna o ijat uva Pathen lunglhaina nam i hi theina diu. Chutah le front line langa um ho adin kom u hite. Chonse kei khat ta. Kei amangsa eiholdoh ta. Mitchon tun kamu ta. Hichun kigin ji eihile. Tun kei eilhamon tan. Hilungset chu eimusah tan. Katahsan phat phat chu. Gimhesuhna a kon keima. Tun sohcha kahitai. Hitichun eihin puihoi le. Tun jong in eilhut ding. Hia chun kum sang som sang ja. Ni banga em jing ding. Tonsot a kipa la sa ding. Vahchoi jin lhandampu. Bonchan eima hitheina cheh a adilsu thei dilsu hitin, Pathen henga lunggil tah in i nam u i gam uva dinga natao hitin, Pathen in kakouna o nahiuve, ngailut kouna o ahi. Tampi ahethem thei nailou ho, lunggil tah in Pathen henga tao khom hitin. I khopi sung u, i gamgi ho, Pathen vantil te eima huhsah a, boilouva i choldo theina dingin adeh in kipedoh a, Hallelujah. Tuchan eipuihoi u Pa Pathen, thangvahna peh u hite. Hallelujah. Tahsa le lhagao a iman thei diu, nomlou ngailutna sangpen a eingailu, eisempau, ipau hing jing ding tah Pathen. Navantil te nei dinhosah uvin. Meipum, meipum te ho nangman mangcha in. Pakai, lhagao a nangman neivil jing jing uvin, namin kathangvah uvin ahi. Tuni jan phat chomcha Pakai chulai muna nangma kahin belkhom uva, nangma kom kahin naikhom nau, nang Lhagao Theng neiumpi jeh uvin um kasa uvin, kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. O Pakai, tuni jan in mailam a kanam pumpi u, lhagao le tahsa le ba lungkhat a kadin na ding uva, nangman kalai uva kidang tah in nahin tong in tin nakom in katao uvin ahi. Tuni jan nalenggam a dinga lhagao mangthai te, thina lima tou te, lhagao ho tohna dinga sum le pai te ho, Pakai, asakhao hin soh a, Pakai, chulai muna nagam a ding pedoh jouse nangman phatthei boh in tin katao uvin ahi. Jesu min nangman leisum le vansum nasoh a, twi vat khat le thinghal khat in nalenggam a dinga naloupi tah tou bangin Pakai, hiche tujan a ngau kichoi khom jouse hi Pakai, mangthai tamtah huhdohna gal loupi tah in soh dingin nakhut a kahin lhan in ahi. O Pakai, tuni jan kataonau, kathumnau ho nangman phatthei neiboh peh uvin lang, jing nikho le thai nia kakimanchah diu ka program jouse nangma khut a kahin lhan uvin ahi. Tuni jan nachate kaphat sung uva nadeilou, nathu toh kitoh lou seikha, bolkham le lungset tah a neingaidam din nakoma ngaidam kahin thum in ahi. Loupina, pachatna, choina jouse nangma hin pe in, kabonchauva inlam jona kahung kikhenna ding uva, damtah kahin mun cheh neipui lhung tauvin tin, thisan mantam tah hung lhadoi lhandampu Pakai Jesu min in nakom in kathum khom u ahi. Amen.